Bardo dove è? Ma vedi che roba Ma hai visto una roba del genere Bardo dove è? Guarda Ah no ma dove? Qui che cazzo fanno? Gip, puoi vede la lampada? Guarda la rupa che cazzo fanno Buona, ciao No Cosa è che è successo? No Ma prima pareva che ha calmato un po' Invece porcodio Ma fa Balzo l'avevi combinato ma l'avevi stai allenato Gimmi ha fatto Ma vediamo la Ma la fine è vera che c'è la nera Ma guarda che roba Io ne pensavo una roba ma col mo no C'è tanto neanche Io so giù a Montporti non c'era niente porca madonna Se ne era un po' Guarda che roba Non aprì A prende qua apri Ma cosa fanno? Ma è arrivata